Giorgis, vieni qua! Aspetta! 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 Sangue! Sangue! No! Eh sì! Eh... Ok! Sì, ho preso la palla, torna! Sì, sì, no, ho preso... Puoi dire che c'è del sangue? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Oh, vieni qua! Oh... Aspetta, aspetta! Giorgia! Blei la! Faccio! Agona, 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 agona! Re giaci le, re giaci le, re giaci le, forse granata le, forse granata le, forse granata le. Lascia, Lascia, lascia!